Бзиара шәымаз, аҩызцәа, аефир аҿы иҟоуп ашәышықәса хыԥша. Уи мҩаԥыргоит сара, Нала Басариаԥҳа. Сара, Рада Аргәынԥҳа. Ҳудырраҭара иалахәуп уаҵәтәи Аԥсны аԥеиԥш ҳәа ззырҳәо иахьатәи аԥсуа хьырҵәы. Иахьа сасыс даҳҭоуп аекономист Кама Кәыҵниаԥҳа. Кама Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит аекономикатә факультет. Аҟәа ақалақь ақадара, аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аусбарҭаҿы уажәы аус луеит. Кама Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рхеидкыла дахантәаҩуп. Бзиара бымаз, Кама, иҭабуп бахьаҳҭааз. Бзиара жәбап. Ҳара еснагь еиԥш ҳасас илызкны иҳамоуп авидеонҵамҭа, уажәы ҳаицахәаԥшып. Dunia ile samborera, woa, naichifundea. Dunia yetu samborera, mbona wazimu mai. Tua dunia samborera, woa, nachisondeka. Sio wa Mungu samborera, woa, ni watu mai. Кама, абри ахәыҷбаҳчаҿгьы ааӡаҩцәа иаразнак ирбоит ахәыҷы данаԥхьагылоу. Абри бара бхәыҷы аахижьҭеи ибылазма убри аԥхьагылара, насгьы абри акреатив ҳәа изышьҭоу аусқәа реиҿкаара еснагь ибылазма? Абри сара саакашәеижьҭеи абас активла схы аасырԥшуан ҳәа сҳәарц сылшаӡом. Избанзар, саныхәыҷыз еиҳа сыԥхашьаҩын, насгьы ус схарԥшрагьы азҟазара сылаӡамызт. Абри ауниверситет ахь санҭала, еиҳа сыҟазшьа аҽаԥсахит хәыҷык, насгьы уброуп абри аҿар рыԥсҭазаара, астудент ԥсҭазаара агьама ахьызбаз, насгьы ауниверситет аҟны иааԥшит снапала иҟасҵарц исҭахыз зегьы. Ус саныхәыҷыз, мап. Кама, Рада ишылҳәаз еиԥш, бара аԥхьагылара аҟазшьа былоуп. Убри ахеидкыла бара бахантәаҩуп, аха даараӡа ирацәаҩны иалоуп аҿар, астудентцәа. Убри аконтроль ду шԥабҭо, ибцәыцәгьоума, убри ҳзеиҭабҳәар ҳҭахын. Астудентцәа рхеидкылаҟны сара схала ахаангьы сыҟаӡамызт. Сҩызцәа сывагылан еснагь, убри аҟнытә ҳара иаҳзымариан убри зегьы аиҿкаара. Насгьы даараӡа бзиа иаҳбон. Иара убри актив мҩа бышԥақәлеи, Кама? Ишԥаҟалеи? Машәырлоума ишыҟалаз? Бышԥаланагалеи убри? Мап, машәырла иҟамлаӡеит. Ауниверситет аҟны иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, џьара концертк еиҿыркаауазар, мамзаргьы џьара ныҳәак ыҟазар, ҳаицны еицымҩаԥаҳгон, убри агьама убыс бзиа иаҳбеит, убри ҳаланагалеит астудент ԥсҭазаара. Насгьы еиуеиԥшым аидеиақәа ҳазцәырҵит, еиуеиԥшым апроектқәа мҩаԥаҳгарц ҳаҭаххеит, убри ала ҳаланагалеит, нас ҳзалымҵуагьы ҳҟалеит шьҭа. Иахьа уажәы аспорт аҿар акомитет аҿы аус буеит. Излаҟалеи убри? Избан убыс изыҟалеи убри, аҿар ирызку аусқәа бызҿыз убырҭ инабыгӡарц азыҳәан аума? Уи сара исзанааҭӡам. Аҿари аспорти рус, сара сзанааҭ аекономикатә факультет салгеит сара, аха астудентцәа рхеидкыла анапхгара анасҭоз, аԥышәа соуит имаҷымкәан. Исҭаххеит убыс абри аԥышәа схы иасырхәарц. Насгьы иҟоуп еиуеиԥшым апроектқәа, аҵара анысҵоз, убри аамҭа иалагӡаны, убри сусураҟны инасыгӡарц сҭахуп зегьы. Кама, иара абри хантәаҩыс быҟанаҵы, бԥышәа зегьы ааугозар иҳәап, иҟазма амоментқәа, агәынамӡарақәак аныҟаз, аилибамкаарақәак аныҟаз, мамзар аиҿыхарақәак аныҟаз, убарҭ аҭагылазаашьақәа бышԥарылҵуаз бара? Иҟазма дара? Ҳәарада, иҟан. Иҟамларгьы ҟалаӡом, избанзар аус анууо, акы угәаԥхоит, акы угәаԥхом, насгьы ауаа еиԥшым, рҳәоу анеиқәымшәогьы ҟалоит. Аха ҳара ҳҭызгоз, бзиа еибабоз аҩызцәа ҳаицын. Ҳмаҷҩӡамызт, убри иахырҟьан акәхап, ахаангьы абас акы еимакны, мамзаргьы аӡәы игәы нырханы убыс иаҳмыхьыцызт, избанзар абри ҳаиҩызара даараӡа ҳаиҷаҳауан. Бара бгәаанагарала, убырҭ аҿар рхеидкылақәа, аиҿкаарақәа рыԥҵара ҵакыс иамоу, насгьы ауаҩы иҿоу ауаҩы, убри аидкыла ахеилак ихатә шьақәыргыларазы иацхраауама бгәаанагарала? Аҿар рхеилак уаналоу, ахагыларагьы аҭахӡам, иара уалазаргьы, иунаҭоит иӷәӷәаӡоу аԥышәа. Ауаатәыҩса реизыҟазаашьа аҟны, насгьы аусушьа, узҳәаз еиԥш, убри аҟнытә, сара исҳәарц сылшоит, аҿар рхеидкылақәа аҿар ааӡоит ҳәа, убыс сара сгәы иаанагоит. Аха убри азы агәаанагара ыҟоуп ҳара ҳауаажәлар рҿы, аӡәы ихы иаирхәоит ҳәа, ихатә интересоуп ҳәа, убри бгәаанагара бара ишԥаҟоу? Уи азҵаара мариаӡам. Избанзар, нас ухьыԥшымкәан ушԥаҟалари? Зны уҭаацәа урхьыԥшуеит, зны иҟоуп урҵаҩцәа, уеиҳабацәа, нас. Бара ибҳәаз сара еилыскааит, аҿар реиҿкаарақәа рхьыԥшымроуп азҵаара. Сара сгәы иаанагоит, иахьазы ихьыԥшым аҿар реиҿкаарақәа даараӡа имаҷуп, аха иҟоуп убри аҩыза алшара, убри рхьыԥшымра арӷәӷәара. Убри иаҭаху, сара сгәанала, иахьазын уи еиҭа ҳалацәажәаргьы ҟалап, иахьазын иҳамаӡам аҿар ирызку азакәан, насгьы иҟаӡам аҿар рпрограмма, аҿар рфонд даараӡа иаҳҭаху. Убри зегьы азакәан инақәыршәаны иҟалар, аҿар реиҿкаарақәа рхьыԥшымра азыҳәан еиҳа аҭагылазаашьа ҟалоит. Иара абри аҿар рпарламент аиҿкаара идеиагьы цәырыбгахьан, зны исаҳахьеит. Изызку абри иаанагои, насгьы хәарҭас иамои бара бгәаанагарала? Аҿар рпарламент ус уахьазыӡырҩуа, абри аҿар ааилалан, апарламент иҟоу ҳгәаԥхаӡом ҳәа, ҳхатә зинқәа аԥаҳҵаларц ҳалагоит ҳәа уи акәӡам идеиас иамоу. Сара ишызбо ала, хықәкыс иамоу аҿар рпарламент, аҿар аполитикеи аҳәынҭқарра напхгареи убри иаҵоу апроцессқәа зегьы интерес змоу, убра ироуеит аҭагылазаашьа, аԥышәа иура, насгьы дара ргәаанагара, убри аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара шырбо, ргәаанагара ауаа дырдырра. Иарбанзаалак аус, Кама, нас аиҿкаарадагьы аԥхьаҟа иҿиалароуп. Бгәы ишԥаанаго, абри бацәымшәаӡои, иара абри апарламент шәзеиҿкааргьы аԥхьаҟа ҵаҵӷәы амаӡамкәа инхар ҳәа? Насгьы анырра шәзаҭома Аԥсны имҩаԥысуа еиуеиԥшым аполитикатә, економикатә, асоциалтә процессқәа? Аиеи, биашоуп. Иахьа иҳалшоит абри апарламент ақьаад аҟны иаԥҵаны, нас 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык иаҳдырқәа аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи инартәаны, абас ҳара ҳҿар парламентуп, нас ҳцалап, ҳаалап, ма телехәаԥшроума, ма акоума, ус ақьаад аҟны инымхарц, иаҭаху агәаҳәароуп. Иахьала, сара излазбо ала, убри аинтерес змоу аҿар даараӡа ирацәоуп. Азиндырратә факультет аҟынтәи мацара акәымкәагьы, ус иазҿлымҳау аҿар рацәоуп, убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, убри апарламент ҟалар, аҿар ҭакԥхықәрала иазнеип ҳәа. Ҳателехәаԥшцәа ус ргәы иаанагоит, абри аус дуқәа, ҵак ду змоу аусқәа рыда акгьы баҿымызшәа, аха иашаҵәҟьаны издыруеит, аӡӷабцәа ҩызцәагьы еиҿкааны ишшәымаз ансамбль шәахьыкәашоз. Изакәыз убри? Уи ансамбль ҳәа узахьӡаӡом. Сара ахаангьы скәашаӡомызт ансамбль аҟны. Аха акәашара даараӡа бзиа избон, убри аҩыза агәаҳәара змаз сҩызцәагьы сыцын. Ауниверситет аҟны еиҿаҳкааит агәыԥ хәыҷы. Ҳаналагаз аамҭазы анапхгаҩгьы дҳамаӡамызт, Ашьхаруа рыкәашара ақәҳаргылеит. Убри ауниверситет аҟны ныҳәак мҩаԥысуан, ҳхылԥақәа наҳхых, нас ҳҩызцәа, ҳаздыруаз зегьы азал аҟны итәаз ҳанырдыр, убри аҩыза гәырӷьара акрызцәырҵит, нас убри исиурприз ҳасабала иҟалеит. Кама, ибыдаагаларц иаҳҭахуп атемақәа хԥа. Актәи атема иазкуп Сымырзаҟанаа ԥхьаҟатәи рԥеиԥш. Уи атема далацәажәоит аетнолог Иури Аргәын. Ганкахьала ус са сабгьы иоуп, абри атема даара иқәаҳххьеит, иқәаҳҵахьеит, иаргьы саргьы аимак-аиҿак ҳамоуп. Анаҩстәи атема иахьатәи абиԥара дрылацәажәоит ажурналист ҳколлега Светлана Кәарсаиа. Анаҩс аԥсуа закәан иаанагои атәы иҳәоит афилолог Леон Аџьынџьал. Ҳазлалагои? Бара иалыбхуеит. Азакәанқәа рыла ҳалагап. Сара излеилыскаауа ала, аԥсуа ихымҩаԥгашьа ҩыџьала ишоуп. Абри иара ихатәы ҳәа еиликаауа, нас абра аурыс изааигаз ақьаад иаану. Аҳәынҭқарратәи амилаҭтәи аԥсҭазаараҿы урҭ еидҳәалаӡам. Ҽакала иҳәозар, ԥсышәала ишԥасҳәари абри, кризис идентичности ҳәа ирҳәо, убри аҩыза ажәагьы ҳамаӡам ҳарҭ ԥсышәала. Ҽакала иҳәозар, аԥсуарагьы аҳәынҭқаррагьы аус ауӡом. Избанзар, амилаҭ ԥсҭазаараҿы, аҭаацәаратә ԥсҭазаараҿы ҳзакәанқәа иҳамоу ҳзықәныҟәо ҳхы ҳажьо. Урҭгьы ҳрықәныҟәаӡом, урҭгьы аус руӡом. Ус анакәха, аҳәынҭқарраҿгьы иаҳҳәо акоуп, ақьаад аҿы иаҳауа акоуп, аха иашаҵәҟьаны иааҳҵо ҽакуп. Ани азакәан ҳәа бзыхцәажәо, уигьы қьабзуп, ҵасуп, абра Аԥсынтәыла ииз акы акәӡам. Џьара иит, арахь иаат. Милаҭк рҿы урҭ қьабзуп, дара рмилаҭ қьабзуп. Абрахь уи атәым милаҭ рқьабз шьҭыххуазар, уи шахәҭоу еилкааны иҟаҳҵатәуп. Азакәан зыҩуа, азакәан ныҟәызго, азакәан иану, убырҭқәа зегьы уахыԥакәа, уахыԥар иалҵуа убриоуп иалҵуа. Ауаҩы дмилиционерзаргьы, дҳақьымзаргьы, дҳәынҭқаруаҩызаргьы, раԥхьаӡа акәны даԥсыуоуп ҳәа ихы иԥхьаӡоит. Абри даԥсыуоуп ҳәа ихы излеилыркаауа, иаҵанакуа, изанааҭ иахәҭоу дахыԥалар азин инаҭон. Убриоуп ҳарҭ еиҳарак иахьа абри ԥсыуароуп, абри ԥсыуароуп ҳәа еилаҳкаауа. Уара, ҭыԥк азыҳәан, уск азыҳәан ҭакԥхықәра уқәуп. Уи фымца акәзааит, аӡы акәзааит, амҩа акәзааит, аҳәынҭқарра акәзааит, уи зегь башоуп. Ари уаҩ аӡә даауеит, абри ԥсыуала ҽакала иҟаҳҵароуп, ԥсыуала иааиҵоит, иус иԥхасҭеитәуп. Ус анакәха, абри ақьаад аҿы иану аҵакы дахоуп. Ажәакала, Кама, изыҟои абас, нас, егьа азакәан бзиа ԥаҳҵаргьы, еснагь абри ҳнавс-аавсыр шауа ҳдыруеит еснагь. Насгьы абри ауаҩытәыҩсатә фактор еснагь иаҳа ҳзақәгәыӷуеит азакәанқәа раҵкыс. Дысшәырба ауаҩы азакәан еилазымго. Дыҟоума убри аҩыза? Сара сгәы иаанагоит, ҳазегьы азакәан еилаҳгоит, алшара ҳауҭар. Аха ауаа азакәан анаԥырҵоз, иаԥырҵеит убри зырӷәӷәаша мчык. Азакәан амчра азҭо. Убри амчгьы, нас, азинхьчароуп. Убри азинхьчара аҩаӡара аныҳараку, азакәан еилагара мариахаӡом, насгьы иара аҩаӡара хәыҷык еиланарҟәуеит. Аха азинхьчарагьы, иара азакәан ақәныҟәарагьы аус ауеит аҭагылазаашьа бзиа анаԥҵоу, аекономикатә ҩаӡара аныҳараку, насгьы иара аҳәынҭқарра ашьаҟа аныӷәӷәоу. Ҳҳәынҭқаррагьы иахьа хәыҷык иԥсыҽуп, насгьы ҳахдырра аҩаӡара ишуҭаху еиԥш еиҳаракӡам. Убри зегьы ианыԥшуеит ҳаԥсҭазаарагьы, ҳзакәанрагьы, убри азакәанқәа ҳашрықәныҟәогьы. Азакәан пату ахьақәым аҳәынҭқарра зыҿиаӡом, уи еицырдыруа фактуп. Иаҳҳәап, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҳазҳәаӡом азакәан аԥҵара амеханизм аус ауӡом ҳәа, уи ибзиаӡаны аус ауеит. Аха ақәныҟәара амеханизм уи аус даараӡа иԥсыҽуп. Бгәаанагарала убри зыхҟьои, насгьы ԥсыхәас иамоузеи, иҟаҵатәуи убри азы? Нас сгәаанагара еиҭасҳәозар акәхап, аха раԥхьаӡа акәны проблемас иҳамоу ҳҳәынҭқарраҟны абри азакәан амчра арӷәӷәара апроблема. Иӷәӷәаӡам, имчӡам иахьа азакәан. Ахьырхәра аганахьалагьы, насгьы ахара адҵарагьы. Убри апроблема ҳаӡбарц азыҳәан, еиуеиԥшым амзызқәа амоуп, аха усгьы раԥхьаӡа игылоу абри азакәан амчра арӷәӷәароуп. Еилкаауп, Кама, даҽа темак ҳзаанхеит, анаҩс ибҭахузеи? Самырзаҟанаа ҳрылацәажәап. Сара сшахәаԥшуала, иахьа аԥсуа жәлар рмилаҭ идеиа ҳәа иҟоу, шьоукы анс рҳәоит, шьоукы ас рҳәоит, аха са сгәанала ихадоу рхеиқәырхароуп. Рхеиқәырхаразы иахьа иҟоуп ашансқәа. Акы, аҩныҵҟатә резервқәа, ҩба, адиаспора, хԥа, Самырзаҟанаа иаԥсуааны рыҟаҵара, аҵара дырҵара. Уи агәра зымго рацәаҩуп, еилыскаауеит. Амҳаџьырра анеилга ашьҭахь, 1886 шықәса азыҳәаны ашәҟәҭаҩра мҩаԥган. Самырзаҟан инхоз аԥсуаа ҳәа зҽанызҵаз 30 000-ҩык ыҟан. Егьырахь араионқәа рҿы Аԥсны инхоз аԥсуаа 28 000-ҩык ракәын иҟаз. Ус анакәха, аԥсуаа реиҳараҩык Самырзаҟанаа ракәын. Нас аменшевикцәа рхаан асовет аамҭа азыҳәан урҭ зегьы ассимилиациа рыхьит. Аха иахьа рыжәлақәа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Абра аинститут аҿы иааит Иналишвили зыжәлаз ауаа. Арҭ рыжәла Инал-иԥоуп, шьаҭас иамоугьы убриоуп ҳәа асправка анраҳҭа, Инал-иԥа ҳәа рыжәла шьақәдыргылеит, аԥсуа паспортгьы роуит. Аԥсуа ҳәа рҽанырҵеит. Ус ҟазҵо рыгәнагатәуп, ирыцхраатәуп. Ус акәымкәаны иаԥсуааз, аха иахьа Қырҭтәыла атәылауаҩра рыманы, рпаспорт иҿаҿаӡа Қырҭтәыла датәылауаҩуп ҳәа анны, Аԥсны атәылауаҩра рыҭара ҟалаӡом. Рыцҳарас иҟоу ари азҵаара ишақәнаго иӡбӡам, иазхәыцӡам, изықәныҟәатәу макьана иҳаздырӡом цқьа. Бара бгәаанагарала, абыржәы убырҭ аԥсуа ақырҭуа жәлақәа змоу иаԥсуоуп ҳәа мацара апаспортқәа рыҭара убри рыхдырра еиҳа ианыруама? Аиеи, иаҳҳәаргьы, иаҳӡаргьы, иахьа уажәраанӡагьы Гала Самырзаҟанаа рызҵаара ҳажәлар рзыҳәан ипроблема дууп. Уи алацәажәарагьы цәгьа бзиа иаҳбаӡом, избан акәзар, убри азҵаара ӡбашьа иахьа ҳҳәынҭқарраҿы мҩак аҭаӡам, макьана иҳаздырӡом убри азҵаара ҳшазыҟоу. Сара сиқәшаҳаҭуп Иури Аргун, раԥхьаӡа акәны иҟаҵатәу аԥсуа тәылауааи ақырҭтәыла тәылауаҩра змоу ауааи еилыхтәуп. Абри ажәа аилыхра ҳара бзиа иаҳбаӡом, аха Қырҭтәыла тәылауаҩ Аԥсны дыҟамзароуп. Ҳара иахьа, нас, ибзиаӡаны иаҳдыруеит, Гал иқәынхо реиҳараҩык рымоуп ақырҭуа паспортқәа, насгьы ақырҭуа итәылауаҩра. Убри аус хацыркны, аиеи, уи даараӡа иӷәӷәоу, ихьанҭоу усуп, аха уи ҳара иаҳуалуп. Убри азҵаара иахьа иаҳмыӡбар, уаҵәы ҳԥеиԥш цәгьахар ҟалоит. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, Аԥсны инхароуп Аԥсны азакәанқәа зыдызкыло, Аԥсны атәылауаҩра зыдызкыло. Иара абри Ҭемур Надараиа ҳәа ҩызак дҳамоуп, убыс иҳәеит, саргьы анкьа иҳәеит, сабду иабгьы дагыруан иҳәеит, Гыртәылантәи зны дааит иҳәеит, аха сара иҳәеит, ушьҭа абри сара иҳәеит, заҟа сагыруа ахәы аҟароуп иҳәеит, абанҭ иагырцәахаз заҟа иаԥсуахо иҳәеит. Бақәшаҳаҭума убри? Рыԥсихологиа аԥсахра ҟалома, иауама бгәанала? Апаспортқәа ҳарҟәаҵып. Сгәы ишаанаго жәдыруа, абри Аԥсны иара Гал хаҭалагьы идуӡӡоу аԥсихологиеи асоциологиеи ринститут ургылар, насгьы ибзиаӡоу аспециалистцәа ааргар, шықәсы 20-ла аусутә роуеит, избанзар убри азҵаара убыс аинтересгьы амоуп анаука аганахьалагьы, аԥсихологиа аганахьалагьы. Насгьы убыс ихьанҭоуп убри азҵаара. Ажәакала иузҳәаӡом. Убыс ишьақәгыланы иҟоуп агәаанагара, агырцәа ахаангьы иузаԥсыуартәуам ҳәа. Саргьы хәыҷык садгылоит убри, хәыҷык зысҳәо, садгылоит убри агәаанагара, аха усгьы ҳара аҳәынҭқарра ҳаргылозар иахьа, ҳҳәынҭқарра еиуеиԥшым амилаҭқәа еицынхозар, иаҳгәаԥхо, иаҳгәамԥхо, Аԥсны итәылауаау адаптациа рзуны, Аԥсны рыҩны ҭынч инхартә азыҳәан аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵароуп. Егьыс Аԥсны зҭахым, убырҭгьы иалкаан, џьара ԥсыхәак рзутәуп. Кама, баргьы ишыбҳәаз еиԥш, аԥсуа тәылауаҩра апаспорт иоурц азы ақырҭуа тәылауаҩра мап ацәукроуп. Бгәаанагарала, убри апроцесс ирмарианы имҩаԥысрыма абра? Нас саргьы изныкымкәан убра срықәшәахьеит, Гала иқәынхо ауаа. Сара сгәаанагарала, Гала иқәынхо реиҳараҩык иахьа иазхиаӡам ақырҭуа милаҭтәра акажьра. Избанзар, раԥхьаӡа акәны уа рҭынхацәа, рыуацәа нхоит. Аҩбатәи, Қырҭтәыла ирынаҭо иахьа ацхыраарагьы атәы ҳамҳәар ҳалшаӡом, уи ҳалаҳархәуазаргьы, иахьа иаҳбом, иҳаҳауам, аха аус руазар, ак ҟарҵозар, ицоит, иаауеит, убри ала рхы ныҟәыргоит. Ҳара иҟаҳҵарц ҳахәҭоу, ирзаԥҵатәуп убри аҩыза аҭагылазаашьа Аԥсны аҳәаақәа ирҭагӡаны, Қырҭтәыла имцакәа, џьара имцакәа, нас рхы зланыҟәыргаша, аус ахьыруша, ауалафахәы бзиа ахьроуша, Аԥсны рҭаххартә аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Уигьы ҟаҳҵар ҳҭахым, егьыс уахь ихьаԥшыргьы рҭахӡам. Аха убас сгәы иаанагоит, абри азҵаара мчыла убас иқәыргылар, реиҳараҩык Қырҭтәыла аганахьала алхра ҟарҵоит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Иҭабуп, Кама, бгәаанагара азыҳәан, избан акәзар, ҳдырраҭараҿы ишьҭаҳххьоу азҵаарақәа зегь реиҳа иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит ари азҵаара. Анаҩс иаанхеит темак, ҳазыӡырҩып. Амилаҭтә идеиа ахықәкы наӡеит, иаҳҳәап, иҳауит ахақәиҭра. Уи ашьҭахь, абри анкьа шәгәалашәо, аиҭаргылара, аиҭаҿиара, аиҭаԥсахра ззырҳәоз еиԥш, перестройка ҳхаҿы, абри аперестройка ҳхаҿгьы иҟалароуп. Амилаҭтә идеиа наҟ иацҵатәу. Убри наҟ абни ахақәиҭра ашьҭахьтәи аамҭаз, убри ашьҭахь ицо, абри макьана са сгәанала, нас уи сара ииашоуп ҳәа, исҳәо иашоуп ҳәагьы акәым, аха еилкааны цқьа иҳамамзар ҟалап, убриоуп аҿаргьы иаҳа имаҭәартәу, иаҳа идгьылтәу, иаҳа иаамҭатәу ахьы рхы здырхаз ҳәа сгәы иаанагоит. Парадоксуп, ҳәарада, аха ԥыхьатәи аамҭазы арежим аныҟаз ҳанхон, атоталитартә режим ыҟан, аха гәаныла аҿар демократиатәқәан, идемократцәан. Иахьа ҳара адемократиаҿ ҳанхоит, аха аҿар реиҳараҩык гәаныла адемократиа реиҳа абри аристократиара, мамзаргьы абри аиҳабырара, ачиновникра аганахьала иаҳа ихәыцуа иалагеит. Уи иаҳа ирзаԥсоушәа ирбозар акәхап, сыздыруам, уигьы нас изхәаԥшуа ҿырԥштәқәагьы ами, убриоуп, иаҳҳәап, аинтеллигенциа, арҿиаратә интеллигенциа, уиаҟара престиж рымам, рԥара ыҟам, рмашьына ыҟам, ачиновникцәа иахьрыхәаԥшуа урҭ зегьы рымоуп, аханқәагь рызгылоуп. Ҟалап убригьы иахҟьозар, аҿар зҿыԥшуа, изхәаԥшуа ҳәагьы џьоукы ыҟами, ҳара ҳхааны нцәас иҳаԥхьаӡоз, нас Алықьса Гогәуа иҩызоу ашәҟәыҩҩцәа, абаҩхатәра дуӡӡа змоу ашәҟәыҩҩцәа ракәзар, иахьатәи аамҭазы сара исыздыруам. Иҟоуп, нас, ҳәарада, уи арҿиара знапы алаку аҿаргьы ыҟоуп, урҭ ртәы сҳәом, аха инеиԥынкыланы, массала урыхәаԥшуазар, аҿар зыхәаршьо зынӡа даҽа уаауп ҳәа агәаанагара сымоуп, иҟалап сиашамзаргьы. Убарҭ зегьы-зегьы зыхҟьо аидеиа, амилаҭтә идеиа ахырхарҭа уаҩҵас зегьы ирбартә, ираҳартә, игәныркылартә, иртәыртәыртә еиԥш амилаҭтә идеиа аарԥшроуп. Кама, бақәшаҳаҭума, нас, абри абиԥара ҿыццыԥхьаӡа, аамҭа ҿыццыԥхьаӡа, абри амилаҭтә идеиа ԥсахлатәуп ҳәа? Насгьы ишәымоума абри шәара шәхаҭа иахьа аҿар шәеидызкыло амилаҭтә идеиа? Ганкахьала Светлана Қәарсаиа слықәшаҳаҭуп, избанзар, аиеи, аиаша уҳәозар, иахьа аҿар абас еицырзеиԥшу аидеиа рымаӡам, аха уи аҿар мацара рпроблема акәӡам. Иахьа ҳара Аԥсны ҳа ҳзыҳәан иуадаҩра дууп Аԥсны ажәлар зегьы иқәынхо иакәу аидеиа ахьрымам. Аха убри зыхҟьазгьы еиуеиԥшым амзызқәа ыҟоуп. Убысҟан, сгәаанагарала, еиҳа имариан убри азҵаара. Избанзар, ажәлар зегьы ақәԥара иаҿын, убри ақәԥара ихыҿиааит убри еидызкылоз амч, аидеиа. Иахьазы ус ҳахәаԥшыр, ҳацәгьамкәа ҳаҟоуп, аибашьра ҳаиааит. Насгьы иахьа ҳҳәынҭқарра азхаҵоуп, ихьыԥшыму ҳәынҭқарроуп. Амҳаџьырра агәаҟра ҳазнысызгьы иахьа иҳамоуп алшара амҳаџьырқәа арахь рыҩныҟа рырхынҳәра азыҳәан. Аха абас ргәы шьҭыҵны, иаӡәыкны, 15-20 шықәса раԥхьа ишыҟаз ҳажәлар иахьа иҟаӡам, аҿаргьы ирымоуп убри аҩыза апроблема, аха убри ҳҭоурых иахылҿиааит, еиуеиԥшым амзызқәа ыҟан убри аамҭа иалагӡангьы. Хәыҷык ҳабжьысны ҳаҟоуп иахьа, аиеи, иҳаҽаԥноуҳәаша маҷым, аха аҿар мацара ракәӡам изхароу убри аидеиа ахьыҟам. Кама, адунеи аҿы аҿартә политика убри даараӡа иацԥыҳәаны иазнеиуеит иҿиоу аҳәынҭқаррақәа рҿы. Бгәаанагарала иҳамоума абра Аԥсны аҿартә политика, насгьы ҳара ҳҿар имчума иахьа, акы иадгылартә иҟоума? Насгьы акы иаҿагылартә иҟоума? Иаҿагылартәгьы иҟоума? Аҿар амчра уалацәажәозар, сара сгәаанагара убас иҟоуп, иахьа аҿар ирҭаххар, иҟарҵо даараӡа ирацәоуп. Ҽакалагьы ирзыҟамҵо иҟаӡам ҳәа сара сгәы иаанагоит убас. Аха убри ҳахьеидкылам азыҳәан иахьала иаҳныԥшуа иҟаҳҵо макьана имаҷуп. Аха ҽа гәаанагаракгьы сымоуп, абри хәышықәса ирҭагӡаны ҳазҭысхьоу хәышықәса рыҩныҵҟала иҳауз аԥышәа даараӡа ирацәоуп. Убри аԥхьаҟа иҳауз алшарақәеи убри аԥышәеи ҳхы иархәаны, ишакәзаалакгьы усгьы сгәаанагоит сара, аҿар аԥхьаҟа иҟоу аҳәынҭқарра дыргылап ҳәа. Иара Кама абри ибҳәаз инақәыршәаны, ибасҳәар сҭахуп аҵыхәтәантәи азҵаара, итрадициатәу азҵаара ҳасасцәа зегьы ираҳҭо, ишԥаббо ԥхьаҟатәи Аԥсны аԥеиԥш, насгьы убри аԥеиԥш аҿы бара бҭыԥ? Аԥсны аԥеиԥш сара даараӡа илашаны избоит, бзиа избо, исзааигәоу сҩызцәа, ҳаиҳабацәа, ҳажәлар, ҳазегь ҳаидгыланы, Аԥсны ӷәӷәа имчу, Аԥсны азакәанқәа иақәныҟәо, Аԥсны аԥсуара зхамышҭыз, Аԥсны, убри зегьы ҳҭоурых згәалашәо, ԥхьаҟа рылақәа аартны, ргәы аартны иԥшуа, убри аҩыза ажәлар срыланханы схы збоит сара. Даараӡа исҭахуп абри аамҭа еиҳа ирласны иаарц, насгьы абри ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш лаша шәаргьы саргьы еицаҳбарц. Анцәа амин ҳациҳәааит. Ҭабуп, Кама, иахьа бахьаҳҭааз, ҳара ишәгәалаҳаршәоит иахьа сасыс дшаҳҭааз аекономист Кама Кәыҵниаԥҳа. Ҳара абзиараз ҳәа шәаҳҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.